أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Fatimah rahimakumullah, ari neungeul saya awan. Nunggul. Saya awan nunggul teh. Nah, kebanyakan mengatakan awannya. Ai ibu pas ngadidik budak badagong di tengah, saya awan. Teu daek salat. Saya awan. Jadi saya nunggul teh. Nah, jadi sebenarnya suatu perbuatan itu ada motif pendorong di belakang itu, sedangkan perbuatan adalah salah satu bentuk wasilah pewujudannya. Maka tidak mujarrad, tidak murni bisa mengatakan bahwa itu salah. Jadi teu bisa nyebutkeun neunggeu teh salah teu bisa. Tapi pas ditanya, mun tadi mah neunggeu teh ngadidiknya, tah ngadidikna saya awon. Aya nu awon. Itu. Jadi ai bas balebah ngadidikna mah ate aya nu awon. Jadi balikeun deui. Aya anu neunggeu. Neunggeu teh kunaon? Make neunggeu. Tah ieu mah ngadolim ieu mah. Telanges. Tah anu neunggeulna mah can pantos saya awonna. Dan memang ia perilaku yang mewujudkan dari dorongan. Tah ai telangasna ngadolim saya awon. Saya atas pasti awon teh aya nu tayang saya. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah, ketika di ayat yang kemarin Allah Subhanahu wa taala mewajibkan terhadap orang-orang yang beriman untuk berperang, pada perang itu pasti melukai bahkan membunuh orang lain atau kita sendiri yang terlukai atau terbunuh. Tetapi oleh Allah Subhanahu wa taala diajarkan bahwa di belakang itulah yang akan berbeda tujuan dari orang-orang yang beriman dan orang yang kafir berperang. Sarua teu antawis perangna orang beriman jeung orang kafir. Mungkin pada tataran ngeulna, pada membunuhnya bisa sama. Tapi boga aturan anu tujuanana beda mah. Jika nu tadi ai anu tujuanana ngadidik mah neunggeulna sakali dua kali. Terus neunggeulna di mana wae atawa aya aturan tempatna? Nah, aturannya lamun geus beres ngadidikna geus nurut di tengah demo. Nah, beda jeung anu ngadolim nganiaya mah. Neunggeulna di mana wae sakahayangna, lamun geus minta ampun ge aya nepi ka dipaehan, teu istilah namanya. Karena memang dorongannya ngadolim ieu mah, telenges lain kusabab aturan ngadidik. Nah, orang-orang beriman pun ketika berperang punya aturan. Maka dia itu kalau misalnya musuh sudah mengatakan la ilaha illallah tidak boleh dibunuh. Kalau sudah mengatakan menyerah tidak boleh dibunuh. Harus jadi tawanan gitu nya. Maka kalau musuh misalnya teh rek ngajak perang, pas rek jadi perang terus cek musuh teh terjadi menyerah we, embung sekagok hayu perang pokokna mah teu bisa kitu. Maka ikhwati rahimakumullah, itulah yang membedakan antara perangnya orang beriman dan orang-orang yang kafir. Nah, di antara aturan itu dari dulu diharamkan berperang pada bulan-bulan haram. Bulan haram teh sabaraha? 4 hiji tilu berurutan, nu hiji misah. Nu berurutan naon we? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Nu hiji deui misah bulan Rajab. Nah, bulan Rajab. Sedangkan bulan haji tilu bulan naon we? Syawal, Dzulqa'dah,
Duhijah sanes Muharram Duhijah Muharram tah benten eta. Nah ieu bulan haram ini itu sudah disepakati dari zaman dulu sebelum Nabi datang pun itu tidak boleh berperang di bulan ini karena ini adalah bulan-bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berperang. Nah, suatu ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengirim pasukan yang dipimpin oleh Abdullah bin Jasim. Kemudian dia itu membuntuti kapilah-kapilah orang kafir. Dan ketika bulan haram tersebut ada yang mengatakan itu Jumadil akhir kemudian masuk ke Rajab, ada juga yang mengatakan sudah bulan Rajab. Ternyata ketika mendatangi kafilah tersebut terjadi bentrokan sampai terbunuh, bahkan ada yang ditawan dari orang-orang kafir. Nah kemudian yang ditawan itu dibawa ke Madinah. Nah orang-orang kafir itu kemudian ingin menebus dua orang yang ditawan oleh Abdullah bin Jasi dan kawan-kawannya tersebut. Kemudian mereka berkata, Muhammad telah mengharamkan berperang di bulan haram, tapi ternyata dia sendiri yang memerintahkan untuk berperang. Jadi ikhwati iman rahimakumullah, ternyata di sini dikatakan bukanlah berperang yang seperti kalian itu menjadi dosa seperti perang yang dilakukan dalam rangka tadi karena terjebak karena kondisi yang mengharuskan bentrok sampai ada yang terbunuh. Nah makanya di sini ditanyakan yas'alunaka anis syahril harami qitalin fih. Mereka akan bertanya kepadamu tentang berperang pada bulan haram. Nah dijawab lagi kul qitalun fihi kabir. Katakanlah berperang pada bulan tersebut adalah dosa yang besar. Nah, ya dina kaidah tafsir kalau ada yang nakiroh dalam satu ayat itu diulang, tapi artinya beda. Sapertos Allahu dadi ja'alakum min dha'fin, summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibatan. Tah, eta teh beda-beda sanajan sarua. Dhaif ka hiji, dhaif ka dua, bahkan ke aya katiluna. Dhaif kahiji mah hartosna teh dari tidak ada kemampuan apapun ya, dari tidak ada. Kemudian dhaifin yang kedua itu dari anak-anak. Kemudian kuat nu kahiji mah kuat budak, kuat anu kadua mah kuat dewasa. Tah anu kuat budak mah ti kuatna orok katanya. Sedangkan kuat dewasa mah eta teh ti kuatna budak. Nah engke lemahna teh kolot teh di mana ti kuatna dewasa lain tina kuatna sanes tina kuatna remaja anu tos kuat tina kelemahan budak tah gitu. Nah ini pun sama, kalau kita fihi itu yang ditanyakannya itu adalah memerangi tadi, jadi tidak sengaja terjadi bentrokan. Sedangkan kul kita fihi kabir, katakanlah bahwa peperangan di sana itu besar dosanya. Nah ini peperangan yang kedua maksudnya adalah orang-orang yang kafir. Sama ketika Nabi Muhammad SAW akan melaksanakan umroh, kemudian mengirim Utsman bin Affan. Nah kemudian Utsman bin Affan itu malah ditawan, bahkan tersebar kabar bahwa dia itu telah dibunuh. Nah, sampai Nabi pun niat narek umroh erek perang gitu. Kusabab naon sudah dimulai huru harana. Jadi walaupun dalam hal yang terlarang hiji waktu mah ada rukhsah, ada keringanan untuk melakukan suatu yang dilarang itu, karena tujuannya bukan hanya sekedar pengharaman bulannya, tetapi untuk menjaga kematiannya, untuk menjaga keruksakannya. Nah, ya kieu aya nuangan wae nuangan bangke awalnya haramnya haram. Tujuanna naon? Tujuan diharamkan bangke
Sana ya sana. Oh, mengakibatkan madorot. Jadi lamun bangke ditonton mengakibatkan madorot baik itu pada fisik ataupun psikisnya gitu. Enak lamun misalnya eueuhna naon nganak kuraya bangke kumaha? Mending tong nuang bangke mending nuang bangke amun keur dina kaayaan teu aya sama sekali itu dimenangkeun ku Allah. Nah, karena kalau tidak makan bangke bisa jadi madorotnya lebih besar. Jadi nuang bangke teh madorot, tapi lamun teu nuang ya madorotnya lebih besar, maka diberikan sholat untuk. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, ini dikatakan kul kita lumfihi kabirun wasodun ansabilillah, ta perang orang-orang kafirlah yang besar, menghalangi dari jalan Allah dan kafir dan juga mengeluarkan dari Masjidil Haram. Itu lebih besar dosanya samping Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dosa ente anu berperang di bulan haram karena tadi terdesak kondisi sampai bentrok. Dosa teh dosa. Ngan disebutkeun teh dosana teh leuwih gede itu. Leuwih gede anu rongkah, anu kufur, anu ngahalangan ti Masjidil Haram dan mengeluarkan ahlinya dari sana, mengusir orang-orang beriman dari Mekah. Mentak tadi nuang babi, nuang bangke teh tetap haram. Nah, tetapi dia diberikan keringanan karena madorotnya. Nah, dan oleh Allah sebutkan bahwa fitnatu akhbaru minal qatl, dan fitnah itu lebih besar daripada pembunuhan. Maksud fitnah di sini bukan menuduh, tetapi fitnah di sini artinya adalah mengadakan huru-hara, menganiaya, membuat makar, itu lebih besar dosanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.